Chung Hindi sa le rung le rung ha, arpho man khe sanai khe chung khe asa rung thaoh ya. Khe ba ye aro khe chung bekhe sanai, abo no samo kau se takhu rao. Ha, haji, bolo, boliye, bataiye hingmo, abo no sanai. Namaste, khlum kha. Tum and aap. Nung hingmo bo khe. Tum hingmo khe nung. Bo tum hingmo khe bo sasa ni klaha pang ba, sasa ni chraiha rao no khe tum hing ye re ou. Tum no brekhe brekhe use khe ya, abo ta khe sanai. तुम कैसे हो? Kaham de nung le, ma nung le kaham de. Khe saoh ha nung ba, saoh le chraimo, nungmo han khe tum hingmo khe. Bai khe, तुम क्या कर रहे हो? Nung kma khe tong mi? Khe bo pho saoh le chrai no ba, saoh ha no pho hingmai ou. Nung ma khe tong mi? Mane, तुम क्या कर रहे हो? Uchih tre keha. तुम क्या करोगे? Nung tma khe nai? Mane, तुम क्या करोगे? Nung tma khe nai? Tre keha example. तुम क्या चाहते हो? Nung tma lamchu? Nung tma choung? तुम क्या चाहते हो? Ta khe, bo khe bo aap. Aap hingmo pho nung hing mi. Mato bo khe sasa ni houhgra nung ba, sasa ba ha no man ri ye samo. Khe bai ha bai khe chraiha rao no pho aap hingphi ou. Khe chraiha rao no khe pho hingphi, khakchang ye hingphi ou, aap hing ye nai. Bo ni example. आप कैसे हो? Kaham de? Nung ba, nung kaham de? Bo khe sasa le houhgra nung ba, sasa ba ha no man ri ye kau samo. Tre keha. आप क्या कर रहे हो? Nung ba tma khe tong mi? आप क्या कर रहे हो? Tre keha. आप क्या काम करते हैं? Nung tma kam tangphi? आप क्या करते हैं? Nung tma kam tangphi? Abo pai khe, तुम्हारा, आपका. Bo khe nini hingmo. तुम्हारा hingmo khe bo chrai no, abo ni आपका hingmo khe bo saoh ba nung ba, sasa le houhgra no. Khe sasa le chrai no pho आपका hingmai ou. तुम्हारा mane nini. Bo khe chung bai pho hingphi, sasa ni ha nung ba sasa le chrai no. Mmung rao sung phuh rao wo, tma khe tong sung phuh rao, buktui tong sung phuh rao wo, bo use khe ou. Ta khe example. तुम्हारा नाम क्या है? Nini mmung tma phi? तुम्हारा नाम क्या है? Nini mmung tma phi? Tre keha. तुम्हारे पापा का क्या नाम है? Nini mpha ni mmung tma? तुम्हारे पापा का क्या नाम है? Nini mpha ni mmung tma? Tre keha example. तुम्हारे पापा क्या करते हैं? Nini mpha tma kam khe? तुम्हारे पापा क्या करते हैं? Nini mpha tma kam khe? Abo pai khe आपका. Bo pho nini. आपका hingmo khe saoh le houhgra nung ba, tai sapaimo. Saoh le chrai no pho hingmai ou, mato kchangma khe saphuh rao wo, kaham khe saphuh rao wo. Bo khe use khe ou आपका, mane nini. Abo ni example khe, आपका क्या नाम है? Nini mmung tma phi? आपका क्या नाम है? Tre keha example, आपके पिताजी का क्या नाम है? Nini mpha ni mmung tma phi? आपके पिताजी का क्या नाम है? Nini mpha ni mmung tma phi? Tapai khe, ta khe, बताओ, बताइए. Sa di, बताओ, बताइए. Bo khe बताओ, tell, sa di. बताओ hingmo pho houhgra no pho hingmai ou, chrai no pho hingmai ou. Mato nung nini condition ma ging de sa tong, na kchangma khe sa tong, khe abo no se use khemo, abo ni sa bo se saphi ou bo khe. Abo ni example khe, तुम्हारा नाम बताओ. Nini mung sa di. तुम्हारा नाम बताओ। Mane, nini mung sa di. Tre keha. यह बताओ, कहाँ थे तुम? Bo sara, bro tong mi nung? यह बताओ, कहाँ थे तुम? Ta khe, बताइए mo. Bo pho sa di mno. Bo khe kchangma khe sungpura wo, ba man ri ye, je khe suh no sapura wo, बताइए hing ye. Abo ni example khe, पापा, दादाजी का नाम बताइए ना। Mane, apa, achou ni mung sara ba. पापा, दादाजी का नाम बताइए ना। Apa, achou ni mung sara ba. Mane, sasaoh ora rao no bo sara di hing ye sung phuh wo. Khe bo khe बताइए ना hing ye sa nai. Tre keha example. महोदय, हमें आपका नाम बताइए। Sir, chung no nini mung sara di, ba sa di. महोदय, हमें आपका नाम बताइए। Sir, chung no nini mung sara di, ba sa di. Khe, जाओ, जाइए। Bo khe thanng di, ong di, nungma. Ta khe जाओ, mane thanng di hingmo no bukti bukti yo use khe ya, abo sa nai. Example, बाहर जाओ, phathar thanng di. बाहर जाओ, phathar thanng di. Mane, gingsa ye samo ba, sakhlai chrai no samo, bo khe बाहर जाओ. Oni tre keha khe, यहाँ से जाओ, ro ni thanng di. यहाँ से जाओ, ro ni thanng di. Abo pai khe जाइए, mane thanng di. Thanng di hingmo khe man khe ye ba kaham khe samo, जाइए. Ta khe abo ni example. Please पापा, यहाँ से जाइए। Apa, aro ni thanng na di. Please पापा, यहाँ से जाइए। Apa, aro ni thanng na di. जाइए mane man khe ye ba kchangma khe ye samo. Ta khe बोलो, बोलिए। Sa di, ba sasi di, mo rao. Bo khe बोलो, बोलो mane sa di. Bo बोलो hing khe bephuh hing nai hing khe, tma suh sungphuh rao wo, bo sa di, bo khe sa di hing ye. Bo khe saba no hingmai ou, salai chraimo hingmai ou. Khe ma kau salai tong, abo ni sa wo se बोलो hing nai. Bo ni example khe, हाँ बोलो बेटा, क्या बात है? Sa di teha, ma kam. Sa di teha, tma no sa nai. हाँ बोलो बेटा, क्या बात है? Sa di teha, ma kam. Ba sa di teha, tma no sa nai. Bo khe abo ni ulta. बोलो, ये तुमने क्या किया? Sasi di, tma khe mi nung. बोलो, ये तुमने क्या किया? Sasi di, tma khe mi nung. Mane bo khe gingsa ye samo ha. बोलो, ये तुमने क्या किया? Ta khe बोलिए। Bo pho sa di, bo khe kchangma khe samo. Khe sungphuh rao wo, sinimchuh rao wo, बोलिए hing ye saphuh rao wo, sa di, mane sa di hing ye hingphuh rao wo. Abo ni example, बोलिए ना भैया, आपने ऐसा क्यों किया? Sa di ata, tma ong mi akhe khe mi. बोलिए ना भैया, आपने ऐसा क्यों किया? Sa di ata, tma ong mi akhe khe mi. Tre keha example, कुछ तो बोलिए भैया, ata maha suh sa ba. कुछ तो बोलिए ना भैया, ata maha suh sa ba. बोलिए ना भैया mane kchangma khe saphuh rao wo. Tre keha, क्यों चुप हो, कुछ बोलिए। Tma phruh tongphi hala, maha suh sa ba. क्यों चुप हो, कुछ बोलिए। बोलिए। बोलिए hingmo rao khe arba le ging ong ye saphi ou, arba le kchangma khe sam di se. कुछ तो बोलिए mane Sa di, hing kha koi. Mane, arphuh le gingphi tong ou, arphuh le sungphi tong ou, sa di, sa di hing ye. Abo khe chung khe boliye hing ye use khe phi ou. Bo khe haji, haji. Haji hingmo khe Hindi no man ri thaoh ye kau samo se ha. Sungma pho ongba, answer ri pho ongba. Jepho haji ongba ji ha hing ye ri nai. Chung khe Hindi le sa ou, abo se chung khe man khe sa rung thai ya. Khe being kau sung khe chung jepho haji ongba naji. Jepho yago ji hing khe, jesa houhgra pho nung mung pho lamai ou, ji hing ye. Jepho hamko ji, hamko ji hing ye. Jepho ji hing khe man ri mi se ha. Ha, mani, ma khe bo pho i hing no ha hingmo pho a. Khe ha hingmo ni use khemo no sa nai. Ha ni example rao khe. Teacher, सबने खाना खा लिया? Master, pah de mai chápailai ha? Teacher, सबने खाना खा लिया? Master, pah de mai chálaipai ha? Chhatra rao, ha sir, sir. Boro khe i hingmo ma, ha hingmo le asa na to thaih ya. Teacher, तुम सब अच्छे बच्चे हो ना? Master, nrao pah chhatro kaham sei ne, are ya de? Teacher, तुम सब अच्छे बच्चे हो ना? Master, nrao pah chhatro kaham sei ne, are ya de? Uchih ha, chhatro, ha sir. Chhatro, sir. Ha sir. Abo no ji hingmo pho, hing no. Pho, nathaomo nathaoh khe, sasa samo se tongphi ou. Ji ha, ha ji hingmo khe. Bo khe matro, tamo khebu ha hingmo, ta khebu ji hingmo ni. Mma bete se, mma bsala no kau sungmo. Aro wo bsala answer rimo. माँ, मेरे स्कूल जाने के बाद खाना खा लेना, ठीक है? Mma, ang school thanngpai ye mai chá douh. Chi, mma, bini bsala no. मेरे स्कूल जाने के बाद खाना खा लेना, ठीक है? Mane, mma bini bsala no sam se ha. Bung school thanngpai ye mai chá di hing ye bsala no sa khnangmo. Bsala mma no samo, बेटे, जी मम्मी। Amung. जी मम्मी। Okay, bsala mma no samo, जी मम्मी hing ye. Pho mma bsala no kau samo. माँ, झूठ नहीं बोलना, ठीक है? Kauphi ta sa douh. झूठ नहीं बोलना, ठीक है? Kauphi ta sa douh hing ye mma bini bsala no samo. A mma no jawab rimo. हाँ जी. Mane, हाँ जी hing khe kchangma khe mma no respect ri ye samo se ha, man khe ye. Amung hingmo kau, हाँ जी hingmo khe. Bo khe mchu bai msu no sungmo. दादाजी, बेटा, बाज़ार से थोड़ा दही ला पाओगे? बेटा, बाज़ार से थोड़ा दही ला पाओगे? Mane, mchu, msu no. Teha, bazar ni sing yo doi sa tuimai nai de. Ta khe msu, mchu no samo. हाँ जी, दादाजी. हाँ जी hing khe, nathoma ong ye, kchangma khe samo ha. हाँ जी hing khe, man khe ye.